Hej kochani, witam was w tym odcinku na kanale Slime Girl i dzisiaj będzie odróżniony kompletnie odcinek, bo nie będzie nic o slime'ach. I teraz na kanale będzie się pojawiało mniej rzeczy na temat właśnie slime'ów. A dzisiaj będzie mianowicie filmik Cup Challenge. Nieco nie będzie, że będę grała na kubeczku, tylko będę ustawiać wieżę z 60 kubeczków. Która ma ponad metr, bo dosięga mi do nosa, a ja mam 1,30 m coś. Więc zaczynamy. I będę wam nagrywała w szybszym tempie, a jak coś by było nie tak, to będę wam pisała, po prostu będą tutaj gdzieś na... Wieża już jest gotowa. No, dosięga mi dotąd. Więc jest naprawdę bardzo duża. Został mi jeden kubeczek tam. I tak, jest ona bardzo duża. I teraz spróbuję ją zdjąć.